Hello, game over. Hello, the inspector. Shirley Myers. This first. Hello, Kevin. Hello, Zero. Hello, Mami Dadang. Never wanna be a weekend lover. Okay lang po. Musta kayo? Wala ka na sa Wala po. Hello, Ray. Nung ano pa po, nung March. Bakit ano nangyari? Wala naman po. Hindi ko lang ano na. Ano. Hello, Paddy! Hindi ko lang ano. Parang ayoko na. Hello, Abel. Yun lang. Opo. Parang ano kasi. Ayoko lang sila anahin din. Oh. Pero nasa friend ko pa ako ng family yan. Kasi papanos lang ng agency. Parang, ano lang, nag-join lang sa badge, ganun. Mabuti pa rin sa okay lang. Opo. Hello, Chino. Thank you, the inspector. Mina! Di ko ata naabutan live mo. Kaka-live ko lang din. At nag-PK tayo. Wrap up ano pa? Have ever guys surprise kapag di nyo nag-messenger. Okay po. Thank you. Hello, signing off. Percival, okay naman po siya doon. Ako lang talaga yung... Oh. Luca, how are you, Luca? Hello, JM. Sige, enjoy lang. Okay po. Kaya rin, mami. The data, please. JC. I'm fine too, Luca. Ano ba yan? Hello, Casey La. Thank you, Luca. Hello, Wolf. I just woke up, guys. Mushime! Hey, Mushime! Hello, one lang. How are you,